Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bir kür hazırlayacağım. Çocuklar için. Büyükler de yiyebilir. Herhangi bir sakıncası yok zaten. Burada pekmezimiz var. Zeytinyağı var. Eğer evde varsa hakiki zeytinyağı daha iyi olur. Daha sağlıklı. Bir de karabiberimiz var. Size burada yapacağım yapılışını ve miktarını size söyleyeceğim. Ben şöyle yapıyorum. 2 yemek kaşığı pekmez. Şöyle ben bırakayım. Özüm pekmezi, dut pekmezi olur. Evde hangisi varsa, o an sizin evinizde hangi elinizin altında hangisi varsa. Şöyle ben 2 yemek kaşığı kadar bıraktım. Ondan sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağı bıraktım. Şöyle bırakayım. Şöyle. 1 tatlı kaşığı da karabiber. Çok kolay arkadaşlar. Hem çocuklarımız için, hem öksürük için, hem bu kış ayı için kurtarıcımız. Özellikle öksürüğe çok iyi geliyor. Ve şöyle karıştıralım. Soğuk bir yerde muhafaza etsek daha iyi olur. Az yapalım. Yani en azından bittiğinde tekrar yapabiliriz. Şöyle. Sabah ve akşam 1 çay kaşığı verebilirsiniz çocuğuna. Herhangi bir sakıncası yok. Teşekkür ettim. İyi günler.